Kodir võttis selle klipi maha, mis ma saatsin. Sa mõtled seda, kus ta tahtis mu ka tatti panna või? Seda mõtled. Et kes veel ei teadnud, siis Kodar on pede. Ta rääkis streamis, kuidas ta tahab minuga suudelda. Ütlen ausalt. Ei ole minu mekk, aga igal mehel oma vaata. Et mis ma nagu oskan öelda. Ütleme nii, et purjus peaga öeldaks alati neid sügavaid mõtteid, mida nagu, kuda ma ütlen, kaine peaga ei julge öelda vaata. Ja noh, kuna ta tegi laupäeval, just tegi selle streami, kus ta natukene seal võttis. Ja noh, ütleme niimoodi, et mees ütles kõik, mida ta südamest mõtles. Ja noh, ilmselge oli see, et noh, mehel on mingit sorti seksuaalsed tunded minu vastu. Siin kohal ütlen kohe ära, et olen ma purjus või mitte, aga siiski pederast ma ei ole. Ei, no mis siin salata istu on? No ma tänan siin ära nimp, et aitäh sullegi, aga tõesti nimp, ka sina ei ole minu maitse, et... Kõik jälle vaatavad, vaata, Irl jälle mingi üritus, vaata, kõik on jälle mingi... No see on see isto protsent, kes ütles mulle halvasti. See on nagu mingi rand, vaata. Rand on olnud türa meil moderaator mingi sisuliselt mingi algusest peale, vaata. Ja siis, kui ma teen mingi nalja, et rand käis mingit kuradi seda... Mis iganes sellise Maris või mis ta see kuradi streameri nimi on, vaat seda keppimas. Siis Rand tuleb jälle Discordi. Mida sa ütlesid? Ma ei teinud seda! Mingi vend on mingi mäed vaata. Mingi vihane, mingi veen popi peale. Mida sa ajad ära valeta? Lõpeta ära, türa, sa tead mind mingi 3 aastat. Mida sa ajad vaata? Me teen nalja, türa. Ma teen streami, türa. Mida sa ajad ära valeta? Vend jumala mäed mingi lubab ära tappa mind ja mu vanemaid vaata. Ja ikstra. Jube ausalt. Mõni vend lihtsalt kassib ära nagu. Jumala putsis tegelikult. Ma ei ole kunagi öelnud, et see, mis ma mingi 100% suust välja jään, et see on tõsi, aga igal pool on väike nagu... Ütleme niimoodi, et aus ja 100% tõene asi on juures, aga see on see 10% sellest ja siis 90% on mingi üles puhutud mingi pask, mida ma teen lihtsalt mingi kontendi pärast. Ja siis vennad on mingi... Ja ma tean siin juba 5 aastat, aga nüüd ma olen vihane ja ma tõmban mokka ümber pea, sest ma olen nii pahane. Sass! Lõpeta ära! Mida sa ajad? Ole vait! Mida sa ajad, ausalt? Täitsa putsis lihtsalt. See täpselt sama teema on selle mingi kuredi Aade Taneliga vaata. Te ütlesite, et ma olen surnud streamer. Tõmbab jälle mokka ümber pea mingi Nii autu pian teed. Türa, see on sinu võimalus. Sa saad tasuta, nagu sa saad tasuta reklaami, et teha mingi nali, et inimesed oleksid nagu sinu poolt või nagu sinuga koos vaata, et mingi, et haha, türa, hästi panid vaata, tee mingi comeback vaata, midagigi. Ja selle asemel vend on mingi tõmbab mokka üle pea, mingi Autobiandid, mul on 1000 vaatajat, aga 50 000 suubi. Miks siuke ventura lõpeta ära, mida sa teed? Oi, põle lihtsalt. Täitsa putsis, noh. Sass!
Vennad mingi kammivad lihtsalt. Ja no muidugi kassib, tule, ma ei saa aru lihtsalt, kuidas mõnel vennal nagu... Tule, kuradi Einar vähemalt tajus ära, et okei, see on tema võimalus midagi nagu ära kasutada, vaata. Et ta saab mingit, ma ei tea, läbi selle saab midagi nagu, noh, midagi enda kasuks teha, vaata. Et mingi, et noh, mingit naltsi visata, vaata. Ja ta tegigi, vaata, mingi hüppas kuradi peaga vastu, kuradi ma ei tea kuhu ja kuradi kukkus endal ajud mingi selgeks jälle, vaata. Noh, normaalne, vaata. Jälle vend on teemas sees. Ja siis tuleb Tanel. Mokk on mingi 4 meetrit pikk, mingi viskab üle õla, vaata. Mingi mingi vingu, mutt, vaata. Mingi nutab lihtsalt. Mida vittu ausalt?